Mtholela benkuni mkhulula inyathi. Ngisacela isondele lebheke. Sanibonani. Ngiyabingelela emakhosini, ngiyabingelela kumakhosikazi abangoma wethu, ngiyabingelela kubodadewethu, ngiyabingelela kuzintuna, ngibingelela wonke umuntu olana. Igama lami ngumkhululi Nyathi, imbongi yosizi lwabajabulileyo. Isabaleli intsha kaMthwakazi yazulazula izula namazwe. Iphikwa ngapha nangapha kekho ivumayo nabayivumayo bayivumela ukuhogela kwesabo. Siyekeni sihambe sijubalale vele sesikwamukela ukuthi singamachwane enyoka. Amathambo ethu nizowathola kwabo babamkhulu ngithi nabo baphela ngokunyamalala. Isiphinda kanjalo ibhali yesizwe esingelasabelo. Bakhona abafowethu nabodadewethu abaphethe iziqu ebezingacwebezelisa emakubo. Inkinga leziqu zikuveza sobala ukuthi bayinzalo yamaNguni. Manje mabefika amasangweni amatoko kuqhuma isitamkoko kuphela umanyalwa likhethe kanjalo iphele emasini untaba kayikhonjwa. Hlala phansi ngikuchazele mntanami usukhulile manje iqiniso selikufanele. Nami uyihlo kangimazi wangidlwengula ezimbosile evela ngamehlo. Wangithola ngixakekile esixukwini amasosha engixoshanisa ngizama ukuphendla indlela yokuyafuna amadlelo aluhlaza eNingizimu Afrika. Ngawabamba ngenkani amabopho ngabhekisa phambili ngiphoqwa isimo sangakithi. Wena lesandulela sengculaza ngalithola ngalolo suku khula mntanami ungayeki imishanguzo vele sekuyimpilo yakhona. Wathi ngolunye usuku umkhulu engixoxela Wathi ngolunye usuku umkhulu engixoxela ethi yena wayeyiwisa ngohlamvu olulodwa indiza yabamhlophe lwelinkululeko. Ngathi mkhulu lagcina liyitholile yini kumbe thina sithole sezimunyile. Ngoba njalo lina malisixoxela ngobuhle besigodlo sakoBulawayo noqhasho lwalubiza amakhanka libalisa ngensuku kusaphethe uhamba thatha. Wathi mkhulu uhamba odinga inkomo wena bona ukuthi ilanga selishonile. Ngithe mangiyemukula ngabona ikhehla ligobisa ikhanda inyembezi zizehlela zathophela inhlungu zokwemba umthombo ongeke uphuze kuwo. Malanga wonke sivuswa lisondo lenkomokazi engumhlaba. Uthi umhlaba abazali bethu kabasenzanga isivumelwano sokuthi sizosala ezandleni zawo mhlaba esishiye emhlabeni. Zihlobo zami kuyatoyitoya ukufa ukuthi sime endleleni yekusasa lakho ngoba ikusasa lakho lisibiza emathuneni kodwa thina sisalwela amalungelo okuphila. Bekungcono ukufa kwasemandulo bekucashe ngomkhuhlane. Okwamanje sekugijima nemithambo yezodo nomona okulisiko nemvelaphi yomuntu omnyama pho simangazwa yini masibulalana. Bantu abami makungenzeka ngidunyelwe izulu makuhlasela idudula. Ngicela lazi ukuthi bengisendleleni yokuzama ikusasa lenu izithukuthuku zenja saseziphelele eboyeni. Thina sifike kabi emhlabeni impilo sisempondo zankomo sahlangana nembila zithutha ziholwa ngemhlophe phambili. Thina sifike kabi emhlabeni impilo sisempondo zankomo sahlangana nembila zithutha ziholwa ngemhlophe phambili. Impilo sikhetha ukuphila nefuna ukuphila nabo thina abanye sesiphilela ukuphila ngoba umphefumulo usahlangene nenyama. Icala lethu yikuthi okhokho bethu baze balala besitshele ngobunzima bempilo bangasitsheli indlela zokuphila nempilo ebunzimeni. Ngizwe isililo sowesifazane obephila ngokuzizamela emgwaqweni uthi sezozondla ngani lezi ngane ngoba zashiywa nguyise zisesebancane. Thina lapha ekhaya sesiphila nengonyama kaMangoye kayikhonyeza kodwa size siyehlule ngamagalani amathathu uma sike sawahlakulela kodla ngamandla. Nakhona elesithathu lenela ngodli. Agegedeka azavezela umhlathi umakhelwane athi sihlala kanjani ngongabe ekubeni ingoma ekubeni kuyingoma yeziphofu. Ngathi ngoba kakwazi ukuthi ngabe ubaba uyaphila ngabe kunjani. Ngike ngaphupha ikhehla elidala elimnyama khaca livunule liphelele. Lathi mzukulu phuthume kwabamhlophe ufike ukuthi bakushintshelele ibala elimnyama bakwenza ufane nabo. Wena ukufanele ukufa ngesandla senkemba ngoba kawuyibulali ngisho impukane. Ngathi mkhulu ngiyesaba ngoba nabo babizwa ngamagama. Kuthiwa ngondlebe zikhanya ilanga okuchaza ukuthi kungekudala nje nabo babe bezulelwa ngamanqe. Lathi khehla phindele emuva ke mzukulu wela ungulukudela. Kodwa okubuhlungu yikuthi uzofika ugulukudela ezandleni zabontaba kayikhonjwa. Bafike bakubize ngomuntu wokuza phela bona imvelaphi yakho bayazi ngolwazi lokuthi bayayazi kabafani lalaba abayifunde emaphepheni. Ngakho kuyokusiza mzukulu. Ngakho kuyokusiza mzukulu ukuthi ungafika ulwela amalungelo kodwa kwakho kube kuvuka ekuseni uthatha igeja ushaya amazolo uqonde esimini uhlukane nemali ngoba izokudonsela amanzi ngomsele. Lokho kuzokwenza ube isigqili esikhululekileyo mzukulu ngoba kuyanambitheka emehlweni abo ukubona umthwakazi esidla imbuya ngothi. Laseliyangixosha ikhehla lathi suka lapha mfana kaNyathi. Uyozungikhulumisa izinto ezizongenza ngilandelwe izankosi mina sengimathambo mhlophe lapha kwagoqwanyawo. Ngathi lala ngoxolo ndoda amadoda vele selibuswa zinyoni. Ufakazi walokho yikufa nakho sekwathatha umhlala phansi kwathi akufuni kwetheswa amacala ongawazi kayiqhubeke ngokubulala nayo yodwa indlu emnyama. Ngumkhululi Nyathi imbongi yesizi lwabajabulileyo. Siyabonga Khululi Nyathi ongenamona akashaya izandla. Right, angihambe njalo.